Ang kunu phano saimaya, tabukhe ang samungo thangjak. Hingkhe ang khobor mankha phatsa ani bwsa bujakha hinwi. Hingkhe ang phaikha, tabuk GB o lebar sogwijak, asa kom. Hingkhe ang nurikya GB thanani phaimani, Khemo hospital o. Hingkhe ang tabuk ani bwsano ang ani mwkhang nukya kho. Boroni nini para boro? Muktotola para. Emni tamni bagwi bulaikha kunu saimaya kunu? Tamni bagwi borok bulai laikha bwla ang saimaya. Tabuk o bokhorok phainai bujaknai bo bo tak serious. Job maya. Tabuk sabo bini logi khe sabo thangkha? Bini buma saichung tak thangjak, ang saimani ang swlabya. Ambulance tak thangjak. Hingkhe kok da ma salaikha tak nini chwrai ni ang condition bo ma hai? Ma salaiya kho. Ma nini bihik bai kok ma saya kho na? Ma saya kho. Hingkhe nwng tak bo jaga o phaisok phaijak? Ang tabuk iko Radhakund PS thana o. Tamni bagwi phaikha? Iko tabuk ani bwsa bujago hwnwi khwnakha ang bono case rwnai, je bunai rokno ang case rwnai. Nwng to puila nini chwrai bo ma hai condition amo se kaham khe saimana bagwi thangna nangmani. A condition ang tak saimaka, ang bini condition ang swkang nagra nangkha. Nini bumung khe? Ani bumung Ronjit. Nini chwrai boro pori? Ani chwrai oko Birendra Nagar. Tini ki school o phaio bo? Tini school thangliya. Hingkhe boro malai bulai tongkhe borok? Borok bo jaga jani malai bulai laikha ba ang saimaya. Nini chwrai khe agi rogo bo amtwi no bui bai bulaio? Agi bulai ma to kwrwi. Bo class pori nini chwrai? 9 o. 9 o. Bumung tamo nini chwrai ni bumung? Somir. Ha? Somir. Somir. Somir Debbarma. Boyos? Bo class pori? 9 o. Class 9 o. Boyos ki? Boyos 14. 14. Agi rogo kunu omo hai rok borok kok banglaijak rok to tong. Ang abono saimaya borok ni bisingo kok banglaijak rok tong tam tong abono ang aswk saimaya. To tini thana mo phaimani karon khe je chwrai rok hostel rok, hostel chwrai rok Kumpui ni. Rok koi jona mane phatar ni chwrai rok bai bulaikha, bulai tongwi koi dukhu malaikha, hingkhe aboni bagwino o chwrai rok ang thana tono rima ri phaiya phari chwrai soita rok, bises kori hostel ni je soita rok no. Emni bagwi ang tini thana o phaikha. Emni borok koita rogo hostel ni kogwi omo hai kok thana wngkhna? Koita rogo bolte mane hostel ni, ana, school ni shooting bai nai pai pro. Erpore ar kaisa room sakai thanglai kunu kok khnaya na. Permission saya kunu ya, kichu ya. Ani room sakai rok class 12 ni simi phailai. Mane koijona borok, koijona no? To ang je thana rwphaimani to 10 jona. 10 jona. 10 jona chwrai rok tabuk thana o tongo, aphi hai to. Mane tabuk hostel school ni je shooting wngwi hostel o hapjakna borok? Hostel o borok habya. Habya ko. Hwnkhe jephuru gothona wngphuru khe uniform bai da na khe ba old dress bai da? Borok ni abo uniform dangkha tamo khe saimaya bo huk phano mankha borok aphi hai ta. Koijon uniform hini khna. Hwnkhe je bekti tabuk o jaga bunai, bo khe aphuru hostel ni je kogwi phaimani nwng saimaya da? Hai aphuru ang mai se tong. Ang bo mai khuijak de karon mai khe tini ang kisa chwrai rok mai hati hubang mani dal sal som kwrwi o jate grocery abo nanai thang tini. Erpore ang mai chai tongmani tole lengo. Kisa ang bo mai khui mani sabung se ma se plus phaimani. Plus je mal mata nahari kisa borok ri kha. A jora godo nang thang ang je mai chai tong. Nono to warden hinwi oro chongwi rijak kha. Te nini to nwng mai cha phuru ma nainai 24 ghonta warden ni deputy tongo borokno naikolnani bagwi. Hingke nwng tini omo hai khe mai chao hingke onek din bo gothona omo hai kwbangma gothona wngkha je Khumpui hostel ni chwrai rok omo hai gothona. Nwng obono twi le nini naikolmung kunu kaham khe kwrwijak da? Na, naikolmung bolte tei staff, oino staff rok tongo. Ang oino staff rok no aphuru daityo rijak je mai se tongo. Staff rok tei alka tongo, matron tongo, helper tongo. Borokni bo daityo tongo. At least ang bo mai chana sujugwi mana nango na. Chwng khnamani nini je hostel bisingo kwbangma rwng swrwngnairok mobile twijak hinwi khnamani. Abono romwi phunukha tini, koijon manjakha, ang koikta romwi aphi khe borokno manjak. Hingkhe prai 24-25 ta mobile romkha. Hingkhe rommani pore borok baksa surrender khlaiya, mobile yago twijak phano borok kwrwi hinwi sao. Chwngbo chisai nahai maya, kwrwi hinwi sakhai to chwng oino prai khe rutuk nahai maya. Er pore tini koijon manjakha, rokbo nukna. Je bunai rokni je guardian rokno khobor khaikha. Ang khobor khlaikha. Khorok bwswk je o bulai thana tongnai rok? Borok 10 jona. 10 jona. Thana borok phaikha belai. Borok 10 jona. Nwng somno aphuru daityo rwi kabukha je? Daityo tong, helper tong. Sobo no? Helper bolte Budimoni Rupini hinwi keha tong. Bo helper tong. Yang nwng mono daityo rwmani bisingo tei bo naikol maliya da? Bo naikol maliya means tei khoroksa tongo staff. O bo matron hinwi tongo. Bo kaisa o je tini khela tong chwrai rok. Norok omo hai khe mano, omo khe khailai tonglai, mane naikolwi tonglai. Naikolwi, chwng to naikolwi tongo. Chwrai rok je kok khnaya khe chwng tamo khaina. Je matron mani aphuru naikol de tong, nwng nuk. Bo tini khela o thang. Acha, tini se omo hai je nwng mai chai tongmani, hwnkhe miya bo borok omo hai kheno bulaijak hwnwi khwnamani, abo khe nwng khe miya khe bulaijak, abo chwng mana khlaikha. Tamni bagwi bini guardian khe sahorya na? Swkang chwng bulaiya koi jeta chwrairokno abo poino chwng saka je guardian no nungwi nai chwng out khe baksa rohorkha. Hwnkhe borok khe notun ghotona wngkha. Hwnkhe borok je o miya bo bulai hwnwi khwnamani. Hwnkhe borokno khe norok saimanya borok bulai phaio rok hwnwi. Miya to abo khe to khwna kisa thwi na, na aswk wngya. Hwnkhe norok tang action najakya, abo tamoni nokni bisingtwi action najakya bo? Chwrairokno ang swngkha, hwnkhe borok kiching phoklai tongni kunu wngya sir. Abtwi hai rok tong khe borok bo chwngno totally mane joto kubui no sana naiya bwlai. Obo kisa kisa hinwi ma khe tongkha hwnkhe student rokni je future tongmani je boni dernani chance tong. O kisa tabukni chwrairok to onek saimano. Thwi gorom tongmani. Je nwngle o kisa action hwnwi nwng batil khai tongo hwnkhe le bai khe wngnai ba? Tei abono tabuk sara to jeta jengkorokno ma nainai ta. Chwng aro je 250, 200 jona o chwng je aro kwtham staff bai pusokya. Pusokya. Mane elkarni awareness bo nango. Tabukni jespan khe media phano wngthung, media ni source twi phano wngkha, ba local ni joto je naikani kaham khainai borok twi phano wngkha, borok bo kisa daitw nahana nango je o hostel o twi hai wngwi tongo agini simi no. Hwnkhe borok bo daitw nai, nwng bai ang bai joto mili khai hwnkhai, abo kisa ang chajakmani ta bo. Mane, a jaga o staff kom bai wngkha ta? Pusokya, pusokya. Tasara o aro to senior level ni students rok kok se khna naiya borok. Ake no thangwi naidi hostel check khlainai. Janala se borokni grill joto swbaijak ang se. Borok ayang twi khogwi habo. Khogwi thango dogano khogwi phaio habo. Nini sinimung? Ani sinimung khe Pradip Debbarma. Acha, tabuk je gothona wngmani yagulo je bujaknairok bai nwng kwrwngwi da naikha? Je bujaknai bai ang kwrwngwi naiyakho. Ano saka je gothona wngmani stol ni hoite khoroksa borok sao khe, erpore ang phaikha. Hwnkhe jehetu ani chwrairok sara involve tongkho, ang chwrairokno uko khaikha. Bong ang torok ni theke ano kunu swngyakho, ang sai maya. Ba bono siniya, bini dol se phai bo phai. Borok phai bo phai. Mane chwng kok sai simi chwng palai kha ta. He, borok bo phai nono, bo jaga o phai bo phai. Chwng aro ma kok sai simi malai thango. Bo jaga o? Ha kwchago. Buphuru? Iko thasingo. Thasingo. Bo bai puila norok boro malai kha. Aphuru no tini no puila malai o. He bini dol khe swkang phuru malai kha, swkang gele rwo. Tarpore tini mane kok sai malai kha ta. Tamni bagwi? Mane problem mani ba kok sai. Tamo problem kha? Ko tu text khai de wan bo kali de wano ma to ta ba. Omo ni ta. Mane text bai nono mother chot mani bagwi nwng borok tei thang kha ta. Hwnkhe chwng thangbo kok sai thang kha ta. Hwnkhe chwng kok sai no hai kha chwng hai tong kha. Hai tongma sa ano direct wasing la twi bo phaio. Borok bo kha. Borok khorok bwswk tong? Borok khorok mano. Hai bo phaio masa direct ano hai bo phaio. Ani simi ang kim phai tong kha. Se sina borok no? Sini amono. Ya hai bo phaio no. Hwnkhe borok no khe sabo ri hin, nwng da ri hin na borok da ri hin? Borok no kok khai ri. Acha, tini je tini gothona wngnani swkang tangwi miya khe norok kok banglai kha? Ako je kok gari ma swkang tini thangkha, kok banglai kha ta, case ni mono, ang bo mother chot tini hwnka wnglai kha ta, ma jodi om tini di ya ma. Ei miya se gothona wng paikha hwnkhe tini khe tamni bagwi norok hostel ni, he khwna gari, norok miya se gothona wngwi paimani yagulo norok hamlai paikha hinwi khwnamani, tini taisa tamni norok hostel ni. Call khaiya, borok call khaiya. Tamni call khaiya. Bulai khe phaidam tini hinta, khe se kok kung salai kha, se ar bulai phaida kok kung salai kha. Norok warden no saka, warden no saka, mai rok nai. Tang ni bagwi norok kok banglai mani, bwrwi tei ni khwnama kubui da. Ha? Kubui kok ma sali. Bwrwi tei da sali. Koijon ni tabuk nwng nini yago phone, bo phone theke nwng twi tongmani, nini ma songno rwkha. Mane bo to saimang twi hwn to abo omo twi ta bwswk. Nini ma song sai de man, twi hwn saimang na. Saimang na nini ma song. Hwnkhe tabuk je phone twi tongnai jaga sok sok mung sadi kisa. Bo class ni. Class 12 rok tongmani. Mung sadi kisa. Mung sadi. Mung sana. Bulaina bagwi khe nwng saichung da thang aro. Mung sadi. Sob sob phone twijak sadi kisa bo. Jotono tongma. Koijona class 12 oro hostel o? Koijona tong? Jotono tong. Class 12 ni borok khorok bwswk tong hostel o? Hwnkhe norok 16 jona no hostel o borok phone twi tana? Jotono? Jotoni yagono phone tongo? Ang semile tamo rijak kha. Ang drop or thupjak, ang drop ping sa khe. Aje Birendra Nagar ni student je borok. Bono sabo bu, nwng da bu? Ano hai bu kha. Abono nwng le tamo bai bukha bono? Bono hai dai bu hai bu kha direct. Ang sing hai kok sasi sing pale ka hai tongo do. Ka dar sa ma sa gari ko. Nwng sa tamo bai bu amo sa. Bono bu kha bu kha. Tamo bai bukha? Siro saimani hai mani ama kuntu khole mani amo. Abono tamo mani ma sani? Siro saimani ya. Tamo saimani ya. Mane phakar bumani amo saimani ya. Abono tamo mani abo? Siro. Hingke norok khe bono tamo bai bukha? Ha? Tamo bai bu no bono? Tam mane khoroksa kam saimaliya, direct thachwk ping sang thaka, de latha beri paikha, same latha ping sang nugo. Nwng si bui, o je bekti no tamo bai bui rohorkha? Amo tam khoroksa saimaliya. Dera aro hani utung je mano han ta. Norok hostel ni manwi twlang thanglaijak hwnla? He, kun twlangya. Ha? Kun twlangya hostel ni. Hingke tamo bai bukha sa? Siro aro khoroksa tamo bai bujak kha. Nini bokol sibor no? Bela. Bokol tamo mini khe tamo wngkha? Ani bwsa. Nini bwsa? Ani bwsa. Chwla khongjani, masa khongjani. Nini chwrai ni mung? Somit Debbarma. Sobai bolai saimaya na nwng? Saimaya ang siriya. Ta phone sudu saimana. Koita digi rogo bolai khna amo? Tini bolai. Koita digi rogo? Abo ko adha ghonta se kaya ko oro sobai mani. Ano bini kaka song saha ko. Para boro? Ano bini kaka Mukta Chandra o. Tam hwnwi nono call khai hor bui? Nini sajla bui. Gana bulai tongkha, thangdi, thangdi nagi. Borok student kaisa rok bulai nangkha outside ni borok bai da. Abang saki maya ko kaham bai, outside da, hostel ni bai da, bulai ang saki maya ko. Sai maya ko na? Bongni yang koijana tongmani khe kun saimaya na? Kun saimaya ko ang. Nini chwrai ni bumung, nini chwrai ni bumung? Samir Debbarma.